2015 чылда полған улуғ ӧртте Шырадағы спорт школазының аттар хазаазы кӧй парған. Малларны орындағы аграрный техникум холға алып алған. Пу кӱнде ӧӧрде 30-ха чағын пас. Оларны ӧнетін ӱгредігліг кізілер кӧрчелер, соох чолдағы хазааларзар чыл ибіре олғаннар кил парчалар. Марчылғас аалдағы оолахтар Стас Букатин паза Алексей Калямин маң тус ползох пеер маңзырапчалар. Мында оларны 3 частығ Пилигрим сағыпча. Пу чылдағы марығлар сезоны тоозыл парған, че чӱгӱрҷең чылғыны иді-ханы тур парбазын тіп, хайди даа кӱннің сай чуртап пар килерге кирек. Анзын мал чахсы сизінче. Оолахтарның полған на сӧзін исче, чахығларын толдырча. Аалдағы палаларға мындағ нименең айғазарға кирек. Оларның хылыхтары алыс парча чахсы нименең. Анаң пу нимені пабалар, іҷелер таныхтапчалар. Анаң олар хынчалар, чтобы анаң оларның палалары мында полғаннар, мында ӱгреткеннер. Олғаннарны чылғы кӧрерге Пётр Трошкин кӧніктірче. Ол пу кирекке ӧнетін ӱгренген, Хакас хазна университедін тоосхан. Позы тізең аттарнаң кічігдең ала айғасча. Аның пабазы Хызыл Чул аалда аттар марин иртіріп пастаан. Амды ол киректі оолғы Пётр узаратча. Пу чылда ӱс марығ иртіріл парды, тӧртінҷізі Орджоникидзе аймаанда полған. Андар шырадағылар 12 чылғы апарғаннар. Анда саннар хоостыра утыр салған даа ползалар, пӱӱлгі сезонда олар чиңісчілер, иң артыхтар. Пётр Трошкин аймахта ат чарыстырар спортты тилідеріне пар-чох кӱзін салча. Орындағы спорт школазында ӧнетін пӧлік азарға кирек тіп санапча. Пу кӱнде тізең, ол ниме аграрный техникумның иңніне артылча. Администрацияның полызии читкіҷе нимес, тренер тоғызын Пётр пос кӧңнінең толдырча. Прай спорт ол воспитание. Хаҷан кізі постаң заниматься полтур, ол постарны настраивать полтур. А піске кирек чылғыны настраивать. Хайди аның здоровье хайди полчадыр, хайди аның настроение, ол прайзы, прай ниме пазыңда тударға кирек. Пу спортнаң айғазып пастаан олғаннар атха хыныстарын чуртас тооза тастабинчалар. Пасхалары ибде одырып компьютер ойнапчалар. Алексей Калямин тізең Пилигримзер маңзырапча. Пазағы чылда наа марығлар сағыпча, оларға тізең амох тимненерге кирек. Тренер чахсы кӧзідім. Пу минің адым, аның ады Адель, ол чистокровная английская порода, 5 частығ пии. Ол пістің пӱӱл тӧрт этап соревнованияда участвовать полған. Мин позым анаң участвовать полтурбын. Аның характері амыр. Мағаа пу хынығ мындағ амыр характерліг чылғылар. Чылғы уғаа хыйға мал. Ол хынысха хыныснаң нандырча. Аны марығларға тимнеп, нинҷе кӱс саларзың, андағох полар тоғыс салтары. Шыра аймаандағы аттарны улуғ марығлар сағыпча. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.